Si e Rijkswet aki ta asina bon pa Aruba, di con bo no ta scucha parlamentarionan cu ta sostene AVP y Futuro y tambe gobierno bisa bo cu ta nan a logra esaki pa Aruba? Si e Rijkswet aki ta asina bon pa Aruba, di con bo no ta scucha e parlamentarionan di AVP y Futuro y gobierno splica bo di con esaki ta asina bon pa Aruba? Nan no ta haciendo esaki. Esey so caba mester cende e luz se cabo cu esaki no ta bon pa Aruba. E unico cos cu nan ta trece padilanti ta e bestuurlijk akkoord cu Evelyn Wever-Croes a firma y nan ta bisa cu esaki ta mara Aruba. Pero esaki no ta berdad. Ora nos wak e bestuurlijk akkoord aki y specificamente punto 9, bo no ta scucha nan ta papia di punto 9 di e bestuurlijk akkoord aki. Punto 9 ta splica bo bon cla cu Aruba no ta mara. Punto 9 ta bisa indien, e palabra ey ke men por si acaso Aruba logra yega na un palabracion cu Hulanda, e interes ta baha. Indien, por si acaso nan no logra yega na un acuerdo, e interes ta subi. Mas aleu tambe, ora nos tin un reunion aki den Parlamento, señor Mike Eman mes a bisa cu Aruba no ta mara, pero cu e kier yega na un acuerdo cu Hulanda pa di e forma ey e keda bon mira den Reino. Anto ta importante pa splica boso cu tur reunionnan tras di porta cera ta wordo genotuleerd, manera nan ta bisa. No door di nos, sino door di personal di Parlamento. Anto esaki, djis pa pueblo sa, esaki ta tur e notulen di e reunion ey. Ke men ora e parlamentario di AVP y Futuro bisa bo cu ta Evelyn a mara Aruba, puntra nan punto 9 di bestuurlijk akkoord y puntra nan si nan a lesa e notulen aki. Paso den e notulen aki, literalmente bo por lesa cu señor Mike Eman ta bisa cu Aruba no ta mara.